Хакасиядағы істезіг институдында чапсых аалҷының, казах чирінің академигі Алексей Топоевнаң тоғазығ иртті. Ол Асхыс аймаандағы Ис аалдаң сыххан. 5 чыл пазынаң Тоғылах пайрамына Хакасиязар кил парыбысча. Пӱӱл 80 чазын толдыр салды. Алексей Никанорович национальный школа соонаң Иркутсктағы тағ институдында ӱгренген. 1958 чылда геолог ӱгредігліг ол тӧӧ пазында тайға ис-пайын істезіп пастаан. Ӱс орында 1 миллиард 200 муң запас санап алғабыс, тіпче Алексей Топоев. 1963 чылда ол сӧбірезінең хада казах чирінзер кӧс парыбысхан. Анаң пеер амға читіре Казахстанны тилідерге пос саринаң улуғ хабазығ итче. Академик полтыр, Казахстанның академияның, опыт улуғ, анда улуғ тоғыстар тоғын парча. Парсығ хазынарға чӧртір, Казахстанның ӱчӱн, тігі анда, тігі инвестициялар ӱчӱн чӧртір ол. Аннаңар пу ӧрінче, что Казахстанның ӧзізінде кӧп туза иткен пу пістің хакас ол. Алексей Никанорович чуртазы тооза казах чиріндегі ӧңніг тастарға паза пасха даа ниме-нооларға пай 69 орынны істескен. Хайда, нинҷе нефть, алтын, тимір пар, прай санастырған. Полған на андағ тоғыс наука істезине тиңнелче. Оларға тӧстеніп чир тоғыстары апарылча. Алексей Топоевтің хада тӧреен харындазы аҷазы чолынҷа парған. Ол ӱгредіг хоостыра электромеханик, ідӧк пастап тӧӧ пазында істенген. Ещё мин анда тоғынғам, председатель рудниктің, председатель народного контроля. Олар анда пӱдіргенде, я, саба идібістірлер строительлер. Тік аны піс, нимеде, областьха сығарғабыс. Олар аны исправлять полғаннар. Чир ис-пайынҷа академик атха Алексей Топоев пӱӱл хысхада турысхан. 80 частығ геолог ам даа тоғыста, чирні істезерін тохтатпаан. Хакасиядаң чирінең тӧӧй арах, потому что Хакас чирінде алтын даа кӧп, алтын запастары. Хакасия чем, хайдар, алюминий кӧп, алюминий вот. Анаң молибден, вот Сорское месторождение, тоже уникальное месторождение. Вот Коммунар, Зола алтын, ол ещё дореволюционный, ещё, ниме, царское время полған известный вот. Саблығ геолог чир ӱстӱн ибіре пар килген, кӧп хазнада полған, АЛЖИР-де 3 чыл чарым тоғынған, че Хакасиядаң артых чир таппаан. Ол ағаа сағынча, аны аарлапча, че айланар сағыс пӧгін тутпинча. Ол казах чирінде тамырларын пик позыдыбысхан.